Tugitoolis sportlane. Hea meel on kõiki kuulajaid taaskord tervitada siit Õhtulehe stuudiost. Eetris on järjekordne Tugitoolis sportlane osa ja tänases saates hakkab minu, Karl Juhkamiga, spordimaailmas toimunud lahkama 7 tiitlivõistluse medaliomanik vehkleja Kristiina Kuusk. Tere! Tere! Mõistagi ei salvestame seda saadet reedel, mille saade eetrisse läheb, sest siis oled sina koos teiste vehklejatega Kalevi spordihallis, kus toimub Tallinna mõõga turniir, maskees higimull otsaes vastaseid stauklikuks torkimas. Kas on mingi ärevus ka koduse turniiri eel? No hetkel veel ei ole, aga ilmselt siis reede hommikuks tekib, et 280 ja pluss naise hulgas ei ole just väga lihtne sealt järgmisesse päeva rebima hakata. Ma tegelikult juba sissejuhatus mainisin, et täna võtame luubi alla spordimaailma tervikuna, aga põgusalt peatume ikkagi sinu leivanumbril ehk siis vehklemisel, aga sest noh, see saate ülesehitus sai meil kokku lepitud sinuga eelnevalt, et me räägime üldisemalt kõigest. Ja siis veidi mul hakkasin mõtlema, et enamasti kipubki spordiuudistes niimoodi olema, et kus sa need vaatad televiisorist või kuulad raadiost või loed kusagilt, et ikka vehkleme nagu sa kas videoklipi lõpus üldiselt või kusagil lehe veerul vaikselt ära mainitud. Et keskseks või suureks mängitakse seda siis, kui on kas mingi skandaal või siis lihtsalt jälle külvatakse medalitega kõik eestlased üle, et kas see, et seda vehklemist niimoodi kajastatakse ajab vahel ka harjapunaseks? Ma ei tea, kas harjapunaseks nii vist ei saa öelda, aga jah, see trend, kui võib nii öelda, on viimasel ajal tüürinud rohkem selles suunas, et mida hullem skandaal, seda rohkem oleme pildis. Et isegi ma arvan, et kui me mõnelt tiitlivõistlustelt saame medali, mis ei ole just kuldne, siis saame selline lehe all vasakus nurgas üks ära mainimise ja tublid tüdrukud. No sa tegelikult juba tõid sellega välja. Eks siis teine osa meedia kajastuse juures on see, et ma olen sulle hea meelega võimaluse minule, kui nii-öelda meedia esindajale nüüd siin tuhke pähe raputada, et kui ikka kirjutatakse, et vehklejad põrusid mõne võistlusel, aga viidates siis sellele, et nad jõudsid umbes teise ringi, ehk siis 64 parema sekka. Samas, nagu sisa mainisid, Tallinna mõõgal tuleb starti 284 vehklejat. Ehk siis juba ainult üksi põhiturniirile saamiseks on sul vaja pooled seljatada. Tule tahavas appi. No jah, isegi ju, kui nüüd sõike laialt arvutada, siis üle poole ju. Aga jah, esimesed 100 naist on kõik nii kõvad, et nendest praktiselt kõik võivad heal päeval võita. Et ei ole nii, et me vaatame ainult maailma esimest mõnda numbrit ja siis kindla peale nemad võidavad. Ei, siin on olnud näiteid ennemgi, kus 100 pluss asetusega naine tuleb kas maailmakarika võitjaks, maailmameistriks või noh, mis iganes siis. Et, ei. Kui Tallinna mõõgast rääkides, siis see on väga oluline turniir Tokio olümpia seisukohast. Ja see süsteem, kuidas nüüd Tokio olümpiale saada, tavainimese jaoks ei ole kõige kergemini läbi hammustatav. Paranda nüüd, kui ma eksin, aga olümpiale pääseb 8 naiskonda ja lisaks siis 5 individuaalset vehklejat. Vastab see enam vähem tõele? Ta võib niiviisi isegi olla. Osadel aastatel on olnud ka niiviisi, et iga nii-öelda kontinendi 2, aga ma ei tea, kuidas nüüd see kord on. Eks see oleneb vist ka sellest, kas korraldaja maa paneb võistkonna välja ja palju nemad. Ma jään selle 5 või 10 puhul ka vastuse võlgu, aga jah. No see, tulemus on ikkagi see, et kui naiskonnaga peale ei saa, siis on ühe või kahe sõrmendel neid kohti, mis välja jagatakse. Minu eeldu ütles, et Tokiosse pääseb 5 vehklejat, ehk siis puht teoreetiliselt võib vabalt juhtuda, et näiteks maailma edetabeli 6. Number ei pääse olümpiale, kui esimesed 5 on samuti, noh, ütleme, Andorrast, Vatikanist ja kust kolmandast kohast, kus lihtsalt nagu tugevat naiskonda ei ole. Hetkeseisuga on näiteks maailma 10. Ehk Anna-Maria Popescu, see, kes jääks esimesena ukse taha ehk Tokio olümpialt välja, vabandust, ei tundu kõige normaalsem süsteem. Ma olen kuulnud ka ennem, et vehklejatel olümpiale kvalifitseerumine on üks maailma kõige raskemaid. Seal tõesti võib ka number 2 olümpialt välja jääda. Et kui võetakse
nii-öelda iga riigist ainult üks, kui sa ei ole võistkonnas, ja ütleme, et näiteks toome siis selle Andorra, enne, et Andorra vehklejad üks ja kaks on esimene ja teine, siis number kaks jääb koju. Ehk siis maailma teine number jääb koju. Päris karm. Halastavate maailm ikka. Päris karm. Aga tulema sellest tippsportlase maailmast välja, vaatame asja üldisemalt. Minu ajus on vehklemine jätkuvalt sellel tasandil, et kusagil Mustamäel kännukukes on üks aastal 60 ehitatud saal, kus umbes rotid siblivad samal ajal kui vehklejad on seal raja peal. Kas tegelikult on jätkuvalt olukord selline või on ikkagi asjad paremaks liikumas? Nüüd on ju tegelikult tekinud meile ka sinna sõlespordikeskusesse üks saal ja selle sõle koha pealt ma jään vastuse võlgu, sest ma tõesti ei ole seal enam ammu käinud, aga tahaks loota, et ikkagi on paremaks läinud. Või no, ma arvan ka, et tegelikult on paremaks läinud. No millal sa viimati seal kuulsas Lehola peatuses asuvas saalis käisid? Mis tõesti no, on päris trööstitu. Ma arvan, et ma käisin siis, kui ma pidin kas Naigile tegema ühte nii-öelda turniiri Niinemetsale ja Kalmetile. Ma arvan, siis käisingi. Viimati. Ja vaatepilt, ise läheksid vabatahtlikult siin uuesti? Ma ei mäleta, sest milline see vaatepilt oli. Siis, kui on kaamerad või asjad ümber minu, siis ma olen nii sabinas ja ma kuidagi ei märka neid ülejäänud asju. Aga noh, tavainimese jaoks, kes sporti ei jälgi, tema jaoks kõige parem kokkupuude vehklemisega näki vehkleja film, kus siis Märt Avandi valges riietsus maskees teid imiteeris. Oled ise seda näinud? Korduvalt. Vaatad seda hea tundega, vaatad seda läbi professionaalse kretinismi pilgu? Ei, ma vaatan pigem nagu seda stoorit seal taga. Et see lugu ju on hästi armas ja nunnu, et sõike nagu positiivses võtmes, mis ma seal selles nii-öelda läbi vehklemise siis vaatan, et see vehklemine on nii palju sellest ajast juba edasi arenenud, et isegi kui vanu vehklejate, päris vehklejate videosid vaadate ja võrrelda neid tänapäevasega, siis see on ka üsna suur öö ja päev. Aga kokkuvõttes, kas nii-öelda vehklemise poole pealt Märt Avandit, noh, teda tegelikult kiideti väga palju, kas sinu silmis samamoodi ikkagi läks hingega asja sisse ja nii-öelda vehklemistulemus oli võib öelda, et filigraanne? No kui alguses kuulutati välja, et Märt Avandi on peaosas, siis mul oli nagu seda korraks oli nagu võib-olla nagu raske ette kujutada, sest ikka oled arjunud, et on koomik ja kuskil teeb mingisugust nalja ja tujuriku ja kõik need asjad jooksid kohe sealt peast läbi, et ma ei kujutanud ette, kuidas ta sinna nagu tõsisesse rolli nüüd siis mahutada või. Aga lõpptulemus oli minu meelest oli suurepärane, et Märt Avandi tõestas, et ta võib olla ükskõik mis rollis ja väga hea. Tema sai vehklimisega hakkama, aga kui võtta suvaline inimene tänavalt vehklimistrenni või kui mina tuleksin sinu vastu, kaua ma vastu peaksin, kas pärast minutit oleks mul juba käsi nõrk ja ma tahaksin A, kas vahetust või B, kätt vahetada ja kas ma saaksin 0-15 või sinu käest või ikkagi 1-2 torget on mul nagu võimalik ka pihta saada hea õnnekorral? Ma ei oska öelda, ilmselt hea õnnekorral kindlasti, aga see, kuidas vastu pidada, just hiljuti nägin klippi, kuidas Rauno Märks käis vehklemas. See on seal kuskil üleval, et tema käest võib küsida, kuidas siis oli tulla niivisi mees tänavalt vehklema. Enda esimest trenni mäletad? Või esimisi, ütleme sealt päris algusaastatelt, et kuidas oli see kohe meeldiv ja vastuvõetav ala sinu jaoks? Ikka mäletan. Ei olnud, üldse ei meeldinud. Nii halb oli, et sa pead kedagi torkima ja teisele nagu... Minu jaoks oli hästi raske see moment, et ma pean ju tegelikult minema teisele haiget tegema. See on paratamatus. Ja siis ma pean olema nõus ka sellega, et minule tehakse haiget. Et see on nagu selline, seda aju mina viin hästi palju seda aju nagu kuidagi töötlema selles suhtes, et see on okei. Okay. On sul siia mani mingi sisemine tung või tahe... Tees laiget, siis esimene reaktsioon on palju vabandust. Jaa, esimene reaktsioon on kindlasti palju. Aga keset võistlust
ka, kui sul ja, on... Jaa, kui ma teen kellegile haiget... EM-finaalis... Kohe palun vabandust. Aga kas on ka sellised, kes ei palu vabandust? Kindlasti on. On kindlasti. Aga kumb on hullem, kas ise haiget saada või teisele haiget teha? Teisele haiget teha. See on see hea südamlikul inimesele see ala kohe kindlasti ei sobi. Ma arvan, ta sobib kõigile. See lihtsalt tõlgendamise küsimus enda peas. Aga see sama vägivalla teema, mitte vägivalla, vaid nii-öelda teise haiget tegemise teema on väga aktuaalne näiteks e-spordi puhul, mida vaikselt maailmas propageeritakse, mis liigutab väga suuri masse. Miljonid inimesed lihtsalt istuvadki päev läbi televiisioreise vaatab, kus keegi teine mingi arvutiga. Ja nende suur unistus on saada olümpiamängudele, aga noh, seal on hetkel suur sein ees, sest öeldakse, et see on liiga vägivaldne, et noh, pidades siis silmas tulistamismänge, kus teisi tuleb maha lasta, aga noh, kui sa võtadki selle sama vehklemise, sa võtad lihtsalt mõga ja lähed teisele kallale ja siis järsku nagu tulistamismäng, kus sa seda kõike teed nii-öelda virtuaalselt, ei sobi, aga lihtsalt kaikaga peksma minna, ütleme siis, noh, utreerides, on just kui nagu okei, sest olümpiala on see olnud ju esimesest olümpiast saati. Ma ütleks niiviisi, et see haiget saamine on ju tegelikult jääb sinna nii-öelda varustuse alla peitu, sest tegelikult ju kui vaadata vehklemist, ega siis ju ei näe, et peale igat torget on seal kõik kõveras maas ja rullivad ja verd lahmab kahte lehte laiali, et sa saad võib-olla haiget, aga enamasti sa ei või näita seda välja. See ei ole nii, et keegi torka mind, ma viskan kohe kõhuli ja nutan. See oleks muidugi päris kobi ja vaatepilt. Ei, see haiget saamine või haiget tegemine, ma arvan, see ei paista niisi välja. Ja tihti on ka see adrenaliin on su kehas juba nii laial, et ei saa arugi. Eks siis loomoraal on võib-olla peidetud sõnum, et ehk arvutimäng, kus verd ja kuuli auke ei ole, siis on kõik hästi. Ei, ma ei tea, ma ei oska öelda selle e-spordi kohta mitte midagi, et ma olen jäänud siiski klassikalise spordi jälgijaks. Aga oled sa kunagi vaadanud, mänginud arvutimängi ise, on sul endal mingi kokkupuude? Mängisin, ma ei tea, kas midagi võib olla, aga mitte nüüd, et ma saaks öelda, et ma olen mingi arvutimängija või harrastanud arvutimänge, et siis kui vend seal midagi mängis, siis ma korra nii uvi pärast seal mõne asja tegin, aga kuidagi ei kõitnud mind üldse. Mainisin ka seda, et vehklemine on 1896. aastast olümpiamängude kavas. Viimastel aastatel on palju räägitud, et mõned sellised traditsioonilised, ent paljude jaoks igavad alad ei peaks enam kuuluma olümpiamängude kavasse. Noh, maadlus on kõige nii-öelda teravamalt luubial olnud ja praegune tulevik on siis mingi rula, BMX, no kõik, mis on äge noortele, läheb peale, kus sa saad ise olla kaasa haaratud, see, mis rahvast köidab. Sina vehklemise tuleviku koha pealt oled mures, et sellel alal hakkab kandepind ahtaksemaks muutuma, et tal ei ole kõige suuremat tulevikku või sa ei usu, et midagi sellist võiks juhtuda? No, ma ei usu, kui maailma karikale tuleb kohale juba 280 pluss naissis ja 50 riigis, siis näitab, et kandepind ei ole mingi paari riigi teema. Ja ei saa ka öelda, et on ainult Euroopa, vaid on ju kõik see Aasia, Afrika hakkab vaikselt järgi tulema, Ameerika poolest üldse ei räägi, nii et noh, ma arvan, et kus ta ikka kaob, kui kõik kogu aeg teevad seda ala. No kuna kõik teevad, siis see tõttu tuleb ka hästi palju reisida. Kas sa ise oled, on sul juba mingi kuldkaardid kusagil SAS-is ja muudes kohtades olemas või? Ei ole. Aga lennutunde tuleb päris pikalt ette selles suhtes, et MK-etapid ei piirdu üldse mitte Euroopaga ja ei piirdu ka üldse mitte lähiriikidega. Mm-hmm. Päris keerulised graafikud on meil, jah. Kuidas reisiplaneerimine on? Kas ise tuleb kokku panna või aidatakse seal naiskonna peale alaliidu poolt? Tavaliselt me ikkagi räägime peatreeneriga läbi, et kuidas minna ja millal minna ja kas sellel või tollel päeval minna, et kuidas keegi ära aklimatiseerub. Et see ei ole päris nii, et õhtul lähen magama ja hommikul on piletid postkastis, et ikka räägime läbi. Aga kui sul on 10-tunnised lennureisid, siis ei ole vist lihtsamat viisi kangeks jääda, aga noh, ma kujutan, et kui sa oled sportlane, siis kui sa sealt
ükskõik kui hea see tool ka ei ole, kui sa seal püsti tõused, ei taha järgmine, aga ilmselt ka ülejärgmine päev väga sinna rajale minna, et mis on need tripid ja nipid, millega endal üle Atlandi lendamist näiteks mugavamaks teha? Mul on selline üli hea omadus ennast lennukis üli pisikeseks pakkida, ma ei tea, kas ma sellega hakkama saan, aga ma saan ja ma olen täitsa võimeline 8 tundi järjest magama. See on päris kadestamisväärt omadus. On olnud selliseid reise, kus hakkame lendama kas siis nagu üle ookeane või siis sinna Aasia poole, vahet pole. Ja ma jään magama ennem kui me üldse õhku tõuseme ja ärkan siis, kui öeldakse, et hakkame nüüd maanduma. Olgu, aga kui on lennujaamades need tohutud ümberistumised, ajaviitmised, mis, kuidas ennast tegevused hoida, kas lihtsalt koondise kaasastega nalja visata ja raamatut lugeda nii-öelda traditsioonilised meetodid või? On traditsioonilisi meetodeid ja on ka vähem traditsioonilisi meetodeid. Tavaliselt ma üritan ikkagi mingit raamatut lugeda või lehti ja kui enam neid ei viitsi, siis tulevad ka kõik ristsõnad ja sudokud ja kui neid ka enam ei viitsi, siis on iPad kaasas ja siis ongi need nii-öelda need arvuti või klotsi mängud, mis ma seal mängin. Ja kui seda ka ei viitsi, siis tegelikult on võimalik natuke see võib-olla shoppata või jalutada seal lennujaama sedasi tagasi. Aga reisimine iseenesest sulle meeldib? Ei meeldi. Päris kohutav amet oled siis valinud või ala? Ei meeldi üldse. Ma tavaliselt jõuan siia Tallinnasse lennujaama ja siis ma olen juba see, et tahaks juba koju tulla. Sina oled see, kes piltlikult öeldes tuleb lennukilt maha ja siis esimese asjana musitab maapinda. Ei musita, aga lähen kohe otse koju. Ja. Kui nendest reisidest veel rääkida, avastada jõuad ikkagi maailma? Või on hotelli transfer, noh, lennujaama transfer hotelli, transfer trennisaali, võistlus ja noh, riburada pidi sama järjekord ka tagasi. Suht nii ongi tegelikult. Et selleks avastamiseks jääb ikka väga vähe aega. Ja kui on sellised pikad reisid selja taga, siis ega sa rohkemast kui ühest korralikust voodist ja heast uinakust või uniste. Et väsinud peaga mingi arhitektuur või mingi muu jura ju tegelikult ei huvita. Kas EP-mõõgad mahuvad, kuuluvad tavapagasisse või see kõik on ka omamoodi seiklus? Üldiselt ikkagi me nendega seiklema ei ole pidanud, et kõik läheb täitsa ludinal. On mingid ebameeldivaid kogemusi ka või sekeldusi, et lähed, lendad Kolumbiasse kohale enam vähem ja vaatad, et aha, nii, mask on siin, pükse ei ole, mõõka ka pole, nüüd mõtleme, kuidas ülehomme rajale saada. On olnud paaril korral, aga ühe korra olen pidanud reaalselt kellegi teise varustuse selga panema. Ja see oli, kas see oli siin just paar aastat tagasi hiljuti, kui lendasime Bratislavasse ja kott jäigi maha ja teda ei tulnudki üldse kohale nii, et me saadetigi lõpuks Eestisse tagasi. Et minuni ta üldse selle reisi jooksul ei jõudnud. Ja siis toimus seal õnneks samal ajal ka juunioride võistlus ja kuna ma just ei ole kõige pisem tütarlaps, siis ega mul seal valida ei ole, kelle varusse ma võtan ja samas mõõdus minuga oli üks venelanna ja ma panin siis selle venelanna varusse selga koos kõikide vene lippu ja muude asjadega ja mina ise ei olnud üldse mõelnud nii-öelda selle poliitika peale ja sealt hakkas tulema selliseid sõnumeid, et mis sul viga on ja umbes kao sinna Venemaale ära ja sükke pahatahtlik asi hakkas tulema, et kuidas sa said panna selle varusse selga, mina oleks jätnud võistlemata. Ma hakkas mõtlema, no sellised meil need eestlased ongi, et nemad jätavadki võistlemata, kui midagi pisikest ei sobi. Et päris sportlane läheb ja võistleb kas või Venemaa varustes, kui on vaja. Et noh, meile see sportlastel õnneks see poliitika ei ole üle tulnud. Kui on vaja, siis panen venelase varusse selga, kui vaja panen hiinlase ja kui vaja panen ka ameeriklase. Mina teen oma võistluse ära. Aga kui sa saad, okei, kostüümiks, aga ma kujutan, et selles on ka ikkagi ebamugav, kui ta pole päris täpselt sinu mõõtud järgi või need on ikkagi enam vähem universaalsed, et S on S ja M on M? Nad on enam vähem sellised ikkagi, kui sa leiad ikkagi samasuguse tütarlapse, siis ikkagi tema varustus sul enam vähem selge läheb. Aga mõõgaga vist nii ei ole?
No mõõgaga oli omaette ooper, sellega seal sain ma ikka, no ikka nii puusse sai sellega pandud, et see oli nagu, hakkaks, oleks nagu alga ja hakkaks esimest korda vehklema, see oli nagu minu jaoks ikka nii vale. Aga noh, kas sa oskad kuidagi lihtsalt selgitada, et mis seal valesti oli? Ütleme nii, et see käepide oli täiesti teine, see käepide oli minu jaoks suur, plus terapaine oli täiesti teine. No seal oli ka, võtsin kätte ja sain aru, et see ei ole nagu üldse minu oma. Ja tulemus lõpuks vales mõõgas ja vales kostüümis? Issa, ma ei mäleta, kas ma jäin, äkki jäin kolmandaks. Pehmelt öeldes, tegelikult oli võit sees, aga kuna valed kostüümid olid siis. Ma ei tea, noh. Võibolla ei olnud võitu sees, aga kuna oli vale kostüüm, siis lasid nagu selle pinge maha ja noh, tuleb, mis tuleb. Treeningutest rääkides, teil on vist ka ju nii-öelda treeningumõõdad või soojendusmõõgad ja võistlemismõõgad või mingi selline erinevus on ka või kõik läheb ühega? Kõik läheb ühega. Mitu kostüüm ja mõõk aastas läheb või hooajas? Oleneb aastast. Ma ei ole seda tegelikult kokku lugenud. See läheb katki, aha, järgmine peale ja ehkli edasi. Et siis kui ma võistustele lähen, on ka tavaliselt kaks tera kaasas. Et kui peaks katki minema, siis vahetan ära ja ongi kõik. Muidugi on õudne mõelda, et teed ühe vale liigutuse ja 150 euri läks, juhu! Mõõga puhul siis? No see tera, ainult see tera. Räägime terast praegu. See tera läheb katki, aga üldiselt see ülejäänd jääb samaks. Kui kergest üldse mõõg katki läheb? Kas selleks tuleb vaeva näha või pehmelt öeldes? No nad väsivad. Ikkagi, kui sa seal teed järjest tuhandeid torkeid, siis see metall, millest see tehtud on, see muutub nii pehmeks lõpuks, et käibki krõps ja ongi kõik. Kui sa enne põgusalt mainisid seda, et tulid need, panid vale kostüümi selga ja kohe said pikki päide jalgu ja sa mainisid, et sul lennujaamas meeldib lugeda raamatuid ja ajalehti, kas sa lihtsalt lähed ka sinna rahva ajalehe poole peale, ehk siis loed neid kommentaatoreid ja igasugust säärast kaupa? Oi, ma olen lugenud, aga noh, ma ei ole kuidagi suutnud nagu tõsiselt võtta eriti neid kommentaare, mis sealt mõnigi tuleb. Muidugi see nii-öelda see rahvuse teema või see venelaste teema või et miks sa panid vene varusse selga, see nagu alguses oli küll niis, et siis on mis meil nendel eestlastel küll viga on. Aga lõpuks, kui neid hakkas tulema, siis muutus asi juba naljakaks. Aga üldiselt on see, on seda karm alla neljat, on see meelelahutus nagu see enda jaoks, et näedki, millised suslikud nad tegelikult on või noh? Ei, need on ju tegelikult kõige aramad inimesed. Need on lihtsalt arad inimesed. Ma arvan, et nendest mitte ükski ei julge, tuleb mulle tänaval vastu ja julgeb siis selle sama lause öelda. Ma arvan, mitte ükski. Aga kui te koondises näiteks olete või räägite, kas arutate ka neid teemasid või see on kokkuvõttes nii-öelda iga indiviidi enda esi, kas ta neid loeb ja mitte? Ei, väga ei aruta. Pigem mitte. Mõni on selline totakas ja võib selle välja tuua, aga me väga ei aruta, sest osad loevad, osad ei loe ja siis need, kes on otsustanud, et nemad ei taha lugeda, siis ma arvan, et nad ei vägis ei pea ka sellest osa saama. Aga ajakirjanike artikleid üritate enda kohta kätt pulsil hoida. On sul Google Notifications Kristiina Kuuse nivel ja siis kogu aeg blingib, kui jälle mainitakse? Ei, selline asja on olemas või? Saab teha või? Ei ole. Tuleme nüüd võibolla natukene vehklemismaailmast välja. Sa mainisid, et sina suudad igas asendis magada. Tippsportlaste jaoks tihti on uneprobleemid, üks väga huvitav teema tegelikult ja tänavu sügisel on näiteks korvpalliliigas NBA-s väga teravalt tõstatatud, kuna mängud on õhtuti, noh seal üritatakse vastu tulla veel ka Euroopa publikule ja siis üritatakse meile järgi olla enda publikule, ehk siis nii-öelda ajaliselt käärid, et ühel õhtul pead sa mängima kell 3 päeval, järgmine kord kell 1 öösel, ilma liieldamata, need väga suured, mis tõttu uinumiseks ongi ainult tabletid sisse, kusagil, okei, on küll era lennuki mugavad istmed, aga kokkuvõttes normaalses sängist on asi kaugel. Kas sina oled nagu selles suhtes õnnistatud veidikene, et sul ikkagi uni tuleb seal, kus vaja, see kell, mis vaja? Ei, selles suhtes on minul, ma võin magada igas asendis, aga selles suhtes on ka minu jaoks raske, kui näiteks ajavöönid muutuvad. Siis minu jaoks võib see täitsa tragöödi olla.
Tongi kell 2 öösel silmad lahti ja nüüd olemegi üleval ja päeval kell 2 tuleb silmad kinni peale. Täpselt. Aga on sul tänu sellele mingit ekstreemset näit ka, et ma ei tea, kell 2 ärkad ülesse öösel siis, und ei ole, siis kell 5 mõtled, et tühja kah, ma olen teen selle treeni nüüd praegu ära. Ei, sellist ei ole, aga näiteks Hiinas üks aasta, kui ma esimesi kordi sinna Hiinasse sattusin, siis oli niiviisi, et läksin võistlema alagrupp ja kahe matši vahel ma mäletan, ma istusin seal ja magasin lihtsalt. Valin endale äratuskella näiteks 7 minutit või 10 minutit ja siis tõusin üles, läksin tegi matši ära, tulin istusin, magasin edasi. Olikil üks power napid ühesõnaga seal vahel? Ja. Või noh, power napiks on seda muidugi raske nii vähetada. Aga ma lihtsalt ei suutnud. Ja siis, kui see alagrupp läbi sai, siis ma läksin sinna kuskile üles tribüünide kuskile vahele põrandale ja lihtsalt magasin. Mis üldse kõige varasem kellaaeg on, millal Kristiina Kuusk on trenni läinud? Trenni läinud? Või oled sa selles mõttes nagu trenni hull, nagu tipsportlased tihti kipuvad olema? 2 korda päevas ja hommikul kell 6 lähen välja ja õhtukel 10 tulen tagasi ja magan 5 tundi ja... Ma ei saa endale seda lubada. Ma ei ole pühapäeva sportlane. Et nemad võib-olla saavad niiviisi, et nad teevadki reaalselt kogu aeg trenni, aga tippsportlasel kindlasti üks treeningu osa või saab ka treeninguks nimetada või kogu selle protsessi osa on ikkagi ka puhkus. Et kui sa lähened juba sinna tipu poole, siis iga pisi asi on oluline. Ka uni, puhkus, ei ole nii, et ma teen 10 tundi järjest trenni ja siis ma arvan, et ma olen parem kui teised. Aga mul on see puhkusosa ju tegemata. See ei käi nii. Aga seda on seal mingi vahe, kas su hommikune trenni algab näiteks kell 8 või kell 12? Mõjutab see kuidagi? Ma valin ikka siis kell 8. Aga õhtuosas jällegi kas saada kell 4 õhtasse päevaga või kell 8 õhtasse? Kas see mõjutab kuidagi sind üldse? Ei mõjuta, sest kui me võtame selle vehklemise, siis meie päev võib ju kujuneda 14 tundi pikaks. Ja ma pean olema seal ka kell 8 erk, ma pean olema kell 12 erk ja ma pean olema ka kell 8 õhtul erk. Et selles suhtes nagu ei nii oluliselt ei mõjuta. Kui sa nüüd pisi asju mainisid, siis tegelikult ju praegu üha enam kerkib päevakordaga see toitumise teema, et kas sul on mingi enda poolt paika pandud dieet, kellegi kooskõlastatud, oled üldse vegan nagu siin kõik NBA superstarid järsku välja tulevad ja teevad? Ei ole vegan ja mingit erimenüüd ka ei ole, üldiselt söön seda, mida tunnen, et tahan parasjagu. Ehk tipsportene saab olla rahulikult ka vanama herkula pudru pealt pehmet öeldes. Et sa ei pea jälgima seda, et 50 grammi tuleb nüüd kartulit ja siis 300 grammi on kanafilee, hakkliha ja no mida kõik kolmandat? Ma arvan, et see oleneb hästi palju spordist ja sellisest spordi iseloomust. Et võib-olla seal iluvõimlejatel on hoopis teine teema, et nemad tõesti peavad seal ka 0,5 grammi ära kaaluma. Aga vehklemise puhul on see, et me ei pea ju mahtuma mingisugusesse kaalukategooriasse, et selles suhtes ma olen väga õnnelik selle üle, sest et mulle väga meeldib süüa. Väga. Et iluvõimlejaks mina kohe kindlasti ei sobiks või mingisuguseks teiseks selliseks sportlaseks, kus oleks vaja hullult seda 0,5 grammi ka taga ajada või siis ära kulutada või kaotada lihtsalt oma sellest menüüst. No seega sina saad ja hea meelega lubad endale õigel päeval ka tordilõigu. Muidugi. Sina oled tegelikult ühes intervjuus maininud, et sulle tähelepanu väga ei meeldi. Te väga vaid üldse. Kas see on põhjus, miks ka vehklemine, just kui oled jäänud vehklemise juurde, et sul ikkagi võistlusrajal on see mask ees ja oled natukene anonüümsem? Seal massis? Jah, ei, selles suhtes on küll hea, et teoreetiselt ei ole vahet, mis näoga või kuidas sa seal maskial oled. Ja enamasti päris palju pilte olen ma enda nimelisi näinud, et on hoopis teine tütarlaps pildi peal, et selles suhtes kerge nii-öelda identiteedi peitmine kogu aeg. Aga mis sa arvad, kui
kui sa ei peaks pärast ja enne võistlusi andma kommentaare ja analüüsima, kuidas sul läks kaamera ees, kas sa oleksid oma spordialal edukam? Kui seda tähelepanu ei oleks, ei saaks ikki vaikselt tühjas saalis oma, et nokid seda. Või ikkagi noh, tühi saala nagu liiga suure äärmus jällegi? Ei, seda ka päris ei saa, et seda, et sport on ju tegelikult, sport on ju meelelahutus. Vabandus nüüd kõik, kes arvavad, et nad teevad, ma ei tea, mingit, mis iganes nad teevad, aga tegelikult, tegelikult on sport meelelahutus, publikule esinemine ja rahva meele tuju üleval hoidmine ju. Põhimõtteliselt esinemine. Et kui sa nagu päris tühjale saalile tahad, siis pole ju mõtet seda asja teha. Et sa võid ju seal metsas oma ette vihuda seal edasi tagasi. Pole mõtet sellel asjal. Eks sa tegelikult adud ka seda, et sind jälgitakse. Ja okei, sa pole küll nii-öelda Tänaku või Klaavani suurusjärgu kategoorias, aga mingil tasemel influencer või suunamudi ja kellegi jaoks sa ikkagi oled. No need sõnad mulle üldse esiteks ei meeldi. Ja ma ise neid influentsereid või mingisuguseid mudijaid või suunajad või mis iganes me neid nimetame vahet ei ole. Et ma ise nende järgi ka ei käi. Aga kas sa jälgid see tõttu, et kuna sa oled veidikene rohkem luubial, mida sa teed, mida sa ütled? Mõtled sa läbi asju rohkem see tõttu? Vahest. Aga üldiselt väga palju mitte. Ja et päris tihti on nii, et juba jutustasin ära ja siis pärast hakkan kuulema enda mingisuguseid jutte, siis mõtlen, no issand jumal, no kas päriselt oli vaja seda siis öelda väe, noh, katsu siis teine kui natuke see tagasi hoidlikum olla. Eks siis kui nende mudjate puhul tihti heidetakse ette seda, et nad ei ole nemad ise, vaid on nende kunstlik profiil, siis enda puhul sa pigem näed, et võiks seda kunstliku profiili rohkem olla. Võiks tegelikult nendelt sellest võttes võib-olla mõne koolituse võtta, et kuidas suke natukse rohkem plastik olla. Või suke nagu mitte päris. Aga sportlane on sinu jaoks amet? Ei ole, ta on pigem elustiil. Sest ameti puhul on ikkagi see, et sa lähed koju, sa enam vähem saad selle ukse kinni panna ja see asi sinu jaoks lõpeb. Aga sa ei pane ju kirja, et sa oled töötu selles suhtes, või? Ei, ta nüüd on ikkagi, ma ei oska, ma arvan, et see oleks aeg, nagu me mõtlesime välja mingi suunamudija või siukse sõna, oleks aeg ka mõelda selle sportlase taha mingi sõna. On sul? Mul ei ole ettepanekuid, aga ma saan aru, et on Eestis inimesi, kes suudavad igasuguseid sõnu välja mõelda. Ka viieaastased lapsed, ma tean, on neid välja mõeldud. Tehakse ju, EKI teeb ka Eesti Keele Instituut siis neid nii-öelda sõnakonkursse, kus kõik seda välja mõeldakse. Aga mida sa sportlaseks olemise juures või selle elustiil juures kõige rohkem naudid? See on seda, et see on tegelikult ju läbi aastate järje pidev töö ise endaga. Sa pead kogu aeg ise ennast arendama ja kogu aeg ise enda jaoks mõtlema mingid asju välja, kuidas siis ennast arendada. Nii et ma arvan, et see on minu jaoks see, mida ma kõige rohkem naudin ja see teine pool, mis selle arendamise juures on see, kui palju ma enda kohta siis avastan, milleks ma kõigeks veel võimeline olen, et ma tahaks nagu näha, et kas nii-öelda öeldakse, et taevas on piir, aga ma tahaks näha, et kui kaua ma olen nõus neid piire veel rohkem edasi nihutama. Inimesed, kes sind ikkagi jälgivad kõikide platformide vahendusel, kindlasti teavad, et sa oled väga suur korvpallisõber, näiteks. Kalev Krooma mängudel, isegi kui pilt ei ole, siis ikkagi stoori on alati üleval. Kristiina Kusk on saalis kaas elamas häälepaelu ära karjumas või ma liialdan praegu? Jah, ei, ma nagu, ma eelistan käia neid mänge, kõik küsivad, et miks sa üksi ole, miks sa kellegagi ei tule? Ma selle pärast eelistangi käia vaatamas neid üksi, et ma ei taha, et inimesed kuulevad, kui halvasti ma võin rääkida. Eks siis sina ja kui kõvasti ma võin karjuda. Eks siis sina emotsioone vakal ei hoia, kui halvasti läheb Kalevil näiteks. Jah, et seal ikka tuleb ikka päris, kui ma arvan, et seal võiks nagu see diktofon oleks kõrval ja pärast peaks seda kuskil eetris laskma, siis oleks ainult piip, piip, jälle piip, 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 miks oli sul piip, piip, piip? Ma arvan, see kõlaks umbes nii. Aga kas sa
kehastudki siis selleks tugitoolisportlaseks, kes on kõige targem ja peatreener, kes seal pingi ääres on, see käigu üldse kus kurat, või sul on ikkagi see nii-öelda sportlase mõtlemine ka juures, et tegelikult nad teevad alati ja annavad endast parima, ma saan sellest aru, kumb sus nagu üle lööb, kas? Ma saan sellest kõigest aru, aga mulle meeldib ka siis olla see mõlisev tugitoolisportlane, nagu umbes meie saame iga vale liigutuse eest, las siis ma elan ka siis ennast seal rahulikult välja. Ühesõnaga, kui järgmine kord on meil vaja Kalev Cramot analüüsida, siis me võime sulle helistada. Ah, see on kehv. Ei, mis Cramo? Ma vaatan, samamoodi vaatan jalgpalli ja samamoodi, kui mulle midagi ei meeldi, siis jalgpalli puhul ma olen täiesti võimeline hääletama jalgadega. Ma lihtsalt lähen minema, sest minu mõelest see on parem kui lihtsalt mingisuguseid sõnu seal loopida. Ja vaat, käin ka, vabalt võin käia neid kergejõustikuvõistusi vaatamas, ei ole vahet. Jõuame nii-öelda täpsemalt alad juurde ka, aga kas on mingi võistlus, kuhu sa enam kas kunagi ei lähe või ei kavatsegi minna, ei tahagi minna? Ei ole vist sellist võistlust. Pigem on nii, et kui ikkagi eestlased osalevad, siis ma ikkagi tahan kaasa elada, isegi kui ma saan kurjaks natuke. Kas oleksid võimeline vaatama ka noole mängu või seda tartsi rahulikult koha peal kaas elaba? Või petanki MM-i? Ma viskan juba täiesti... Ma olen noole mängu kus juures vaadanud isegi Eurospordi pealt. No seal näidatakse ka hot-togi söömisvõistlusi selles suhtes, et... Ei, seda ma ei ole näinud, kas seda on näidatud, aga noole mängu ma isegi olen vaadanud. Ja täitsa jäin vaatama. Eks siis kokkuvõttes mingi spordipisik? Mingi selline huvitava noodi ilmselt ma leian igas spordist enda jaoks, mida ma võiks jälgida. Kas siis inimeste emotsioone, näoilmed, vaadata neid pokkerivõistlused, kuidas siis need põhimõtteliselt nagu näoilme praktiliselt ei muutugi, nad lihtsalt ongi seal. Et selline nagu teistpoodi nüansse. Isegi kui ma sellest alast midagi jaga, siis ma leian mingi nurga, mida ma hakkan jälgima. Praegu kühveldatakse söögi alle ja söögi peale kurguni täis kõik eestlasi rallist ja Ott Tänakust. Kas sina oled ka see, kes võtab seda kõik vastu või vaatab tülgastusega peale, et kaua võib? Kuidas nüüd seda poliitiliselt korrektselt vormistada? Ilmselt seda ei olegi võimalik poliitiliselt korrektselt vormistada. Mul on väga hea meel, et see tiitel tuli. Mul on kuttide pärast ülimalt hea meel, nagu... ülimalt hea neil. Ma tean ise, mis tunne on tulla maailma meistriks. Seda ei ole võimalik mitte kuidagi sõnadesse panna. No mitte kuidagi. Isegi kui ma siin väga üritaks ja te annate mulle mitu päeva aega. Siis pigem on jällegi ajakirjanike kapsaaeda see, et seda asja lõrtsitakse nii palju. Minu mõelest. Mitte, et mul oleks nende kuttide vastu midagi. Mm-hmm. Vaid minu mõelest see, et mis jalaga tõusis Ott Tänak täna hommikul voodist välja ja me teeme sellest kuus kaant ületava uudise. Ma arvan, et see lihtsalt lõpuks see asi devalveerub meie jaoks. Et ajakirjanikud ei saa aru, et nad võiks nagu mingit pinget alati selle spordi juures hoida, et miks nad pead selle nii ära lõrtsima, et lõpuks tava inimene ei taha isegi sõid uudiseid avada. Aga isegi siis, kui ütleme... ajalehe seisukohast 10 loetuma uudises ja üldse portaalis ongi näiteks 7 Ott Tänakut. No ma saan sellest kõigest aru, aga mingi hetk see enam ju nii ei ole. Mm-hmm. Kui ma praegu kuulen inimesi, kes nagu spordiga ise ei tegele, ma ei viitsi enam seda isegi avada. No siis ma arvan, et neid inimesi tuleb aina juurde ja juurde ja juurde. Et ma ei taha, et ajakirjandus lõrtsiks need kutid nii viis ära, et lõpuks ei pane keegi tähele enam seda, et mis nad tegelikult teevad. Nad ju tegelikult on teinud nii võimsa tulemuse, nagu seda võiks kuidagi teistmoodi väärtustada. Ma ei oska öelda, mina ei ole ajakirjanik, ma ei tea. Mm-hmm. Aga kui jätame nüüd meediapoole kõrvale, Ott Tänaku tegemistel ise sina hoiad ralli nädalavahetustel terve, reedest ja mul on üldiselt on see vrc.com on lahti ja splitti ajad, kõik jooksevad, kõik kogu aeg. Et mina näiteks neid Postimees, Delfi, Õhtuleht ja muu jura, mis meil siin kõik, ma isegi ei puutu neid, mul on konkreetne vrc,
see on lahti, kõik tuleb sealt. Aga ainult ajad või sul on ka see videopildi tellimus WRC Plusist ja siis oled nii-öelda hardcore fan vaatad? Mul ei ole, sest ma pean üsna palju ka oma spordi peale mõtlema. Et kui ma selle endale veel telliks, siis ma vist ei läheks selt arvuti tagant eragi, ilmselt. Aga on sul nagu päevas siis see osa praegu ikkagi sees, et nüüd istun diivani peale maha ja tund aega spordi vaatamist? Või sul on see kuidagi kombineeritud, et ma ei tea, sõidan rattaga samal ajal vaatan? Ei, ma ei saa nii. Ma siis teen kindlasti avari. Aga pidasin silmas nüüd ikkagi jõusaalis, mitte tänavaliikluses selles suhtes? Seda on ka olnud. Seda on tihti olnud. Ja kõige rohkem, mis mind tegelikult teleka ette nagu naelutab niiviisi, et ma ei lähe ja ma ei liigu ka selt teleka, sest ära on laske suusk. Eks siis sa oled ka ikkagi üks nendest sadadest tuhandetest eestlastest, kes... Ja ma olen vahepeal ETV peale nii kuri, et nad lihtsalt pakuvad meile seda võimalust vaadata, sest kui nad ei pakuks, siis ma võib-olla, lasta olla, aga nii kui ma selle puldi kätte võtan, mõtlen, et ma lihtsalt vaatan, kes, mis, kus on. Ja ei, ma mis asja, ma pean ikka lõpuni vaatama, kes, mis, kus on. Tasuta reklaam laske suusatamisele, mis selle ala paeluvaks teeb sinu jaoks? See on nagu visuaalis ja pildis ta ei ole nagu vehklemine, aga iseloomu poolest on nagu vehklemine. See lõppu nii ei tea, kes võib olla see võitja. Viimases tiirus, liider paneb kõik viis mööda ja jääbki oma sellest nii-öelda poodiumi kohast välja. Eks siis see ootamatus? Jaa, see siuke nagu üllatusmoment on alati asja juures. Ja no muidugi, kui me võtame seal need täitsa lahedad, ilusad, sirged sportlased ka, neid on ka tore vaadata ju. Aga kui Eesti nagu sportlaste tegemistest rääkida, hoiad sa nii-öelda kõikidel enam-vähem tippudel kätt pulsil, oled sa ka kõigiga sõber, käid sa läbi, saadad alati sõnumid, kui hästi läheb. Kuidas see läbikäimine on teiste alade vahel? Ma ikkagi... üritan ikkagi kõiki jälgida ja kui mul on ikkagi võimalus mingi hea sõna öelda, siis ma alati ütlen ja vahest kui on nagu mingi üli vinge tulemus ja ma isegi ei tunne teda, siis ma võtan endale selle julguse siis kas kuskilt läbi sotsiaalmeedia oma stooris näiteks kiita või siis talle isiklikult kirjutada, et kuule hästi panid, et väga vinge. Et samamoodi edasi. Kas sa kunagi oled ka konstruktiivsed kriitikad või lihtsalt mingit soovitust tagasi siis, et mõne teise ala sportlasele annud või saanud? Ei ole vist. Aga tehakse seda, on see... ma ei kujuta ette, kuidas üldse toimuma peaks selles suhtes, aga kõige lihtsam näide on see, et mina sõn hommikus võiks sõuna, Jaan, proovi sina ka. Mina ei ole küll tähele pannud sellist asja. Võib-olla nad seal oma vahel. Ma tõesti ei oska selle koha pealt pitte midagi nagu arvata. Kas lisaks jälgimisele sa kuidagi ka, ma ei tea, panustamisega tegeled, spordi panustamisega? Kas arvad, et sa oleksid hea panustaja? Kalkriips ennustaja siis. On see õige termin seal taga? Ei panusta mina midagi kuskile. Aga... päris tihti läheb ikkagi täppi ka, isegi kui me seal oma vahel me ikkagi seal paneme vahepeal viieka vahele või kohvi või lõunasöögi, siis sealt ikka midagi kukub, jah. Mis viimane võit oli, mis tuli ja mille eest, mis täppi läks? Maike Luibo ju sai toha MM-il, mis tuli õhtusöögi, kui õigesti mäletan, kui ta oma... Ma ei mäleta, mis asi see oli, mille ma täppi panin. Sest neid võistlusi on minu, mida ma jälgin, on ju nii kohutavalt palju. Aga ma olen nii mõnegi kohvi saanud, ütleme nii ausalt. Ja samas olen ma ka nii mõnestki kohvist ilma jäänud, nii et ma arvan, see on lõpuks olema ikka nullis. Aga kokkuvõttes piirdub see kohvidega või on ka midagi suuremat? No üldiselt midagi suuremat ei ole, et pigem on siuke nagu sõbralikul tasandil. Pool naljana, et tavai, et mis sa pakud, et kes võidab. Siis on, ma ei tea, et paneme kohvi vahele, et see võidab. Sa ütled, et see võidab. No midagi sellist. No. Aga kas sa tahad kohvi vahele panna, kas Ott Tänak tuleb järgmisel aastal ka maailmameistriks? Ma arvan, et Ott Tänak tuleb järgmised 5 aastat järjest maailmameistriks. No seal ei ole ju mitte kedagi enam. Ja.
kaks meest ikkagi üritaksid nagu temaga võidu sõita. Pluss räägitakse ju Kalle Rovanperast, mitte küll aasta kahe kontekstis, aga nii-öelda 3-4 aasta pärast. No ma sain aru, et siiski üks nendest vendadest hakkab ju Pille koomale tõmbama. No seal peaks üks aasta olema, sest veel jäänud. No siis juba ongi juba puhas plats ja enam vähem... Aga sellist asja on üldse põnev vaadata. No kui nüüd Vormel 1 oli siin sajandi alguses, no Schumacher. Ei olnud üldse põnev vaadata. Ma ootasin kogu aeg, et keegi teine kuskil midagi võidaks. No, aga nüüd, kui täna hakka autorallis... No ma pean ju olema nagu patriootlikult tema poolt, aga mulle meeldib, kui oleks mingi intriig. Muidu on päriselt ka igav jälgida. Eks siis ühes küllest oleks üli vinge, kui ta teekski Sebastian Lööbi sarnast 9 tiitlit? Oleks muidugi vinge, aga mulle meeldib spordis intriig. Eks siis väärtust oleks rohkem, kui see tuleks üli tihedas rebimises 0,1 sekundiga. Ja seal on mingid ühed-kahed punktid on võib-olla vahet ja kuni lõpuni on niiviis, et eestlased kaotavad oma juukseid ja mõnel on võib-olla lõpuks pea hall. Aga sa suudad alati lõpuni vaadata, olgu siis nüüd autoralli või laskesuusatamine või tennis või noh, mida neljandat? Jaa, ma suudan lõpuni vaadata niiviis, et ma tõesti alustan seda spordi vaatamist niiviis, et ma istun rahulikult diivanil. Aga see asi lõpeb niiviis, et ma olen seal diivanil kahe jalaga püsti ja seal karjun ja hüppan ja kas ma võtan kurve kaasa, ma võin isegi teivast kaasa hüpata, ma hüppasin viimane kord, hüppasin Maike Luibaga teivast kaasa, seal jooksin, võtsin hoogu koos temaga. Nii et ma arvan, et kui panna kuskile varjatud kaamera minu korterisse, see oleks paras show. Kas sa kujutad ette ka mingi ala, mida sa lihtsalt ei oskaks jäljendada? Ei, ma oskan seal diivanil, oskan ma kõiki jäljendada. Sisuliselt on Eesti nii-öelda teatrilavad on kaotanud varjatud ande, et sina ikkagi jäid vehkimise rajale, mitte ei läinud lavakasse. Ma ei taha nii emotsionaalselt sinna lavale. Spordist oleme pikalt rääkinud, tegelikult paar huvi võiks ja peaks sul elus ju veel olema. Kas ma panen nüüd väga mööda, kui ma ütlen, et loomalembus on sinust samamoodi olemas? Jaa, loomad mulle väga meeldivad. Kas endal kodus? Kass. Kass oli täitsa teadlik valik, sest ma reisin palju ja kui ma oleks näiteks koera võtnud, siis mul ei ole aega temaga 3 korda päevas lihtsalt jalutama minna. Või ta vist ei saaks ka 1-2 päeva üksi hakkama, kui tõesti on vaja. Kass saab vabalt hakkama ja siis ta tavaliselt, kui ma tulen, siis ta vaatab mind siukse näoga, et noh, said ka aega läbi astuda päe. Eks, see on nüüd kasside omadus, aga kui me räägime loomades, kas see piirdubki nagu lemmikloomadega või sinu silmis on ka näiteks siga armas? Minu silmis on isegi madu armas. Et kui siin laua peal oleks ka näiteks tarantel, siis... Siis ma võtan ta kätte. Ma arvan, et väga paljud eestlased ei saaks sama öelda. Mina ka kindlasti ei ütleks. Ma olen isegi tarantlit käes hoidnud. Ja väga huvitav, sõike huvitav tunne on. Mis su see salalooma crush on? Et minul on punane panda näiteks, kui ma olen 2 korda elus näinud ja lihtsalt kohevusse armusin ära. Mulle vist ikkagi meeldivad niisugused kahepaiksed. Need maod ja sisalikud ja siuksed. See silmavaade, mis nendel on ja siis omapärase tekstuuriga see nahk, et see on nagu huvitav minu jaoks. Aga kas on ka mingi loom, keda sa ei julge, kelle lähedale sa ei julgeks minna? Või ütleme, et kui kõik öeldakse, et siia selle alligaatori hammaste vahele on turvaline oma pea panna, siis sa ikkagi juba mõtleksid, et... Ma ei pane selle pärast, et nii palju kui ma olen loomi jälginud ja neid tean, siis loomad on ette arvamatud ja see siukseid ebaloomulike asju Ega ma inimesele ka ei pane ju granaati sinna pähe ja ütlen, et oia nüüd see, kui seda seal peas, kuni see siis plahvatab. Loomulikult ta võtab selle sealt ära ja jookseb minema. Et ma arvan, et seda looma ka ju niivisi ei saa kontrollida ja ei tohigi ja ta peabki minu pea otsast ära hammustama, kui mina panen oma pea talle sinna lõugade vahele. See on täiesti aru saada vasi. Instinkt on ju. Ja see madu peabki mind... suskama, kui mina lähen tema territooriumile ja lõvi peabki mind ära sööma, kui mina seal niisama tõllerdan vales kohas ja temal on kõht tühi. Täiesti loomulik asi. Et see looma maailm on ikkagi minu meelest võiks jääda selliseks klassikaliseks, et ma ei treeni mingi talligaatorit suud lahti hoidmas. Loomalembus põguselt üle käidud. Sinu puhul võib-olla kõige kuulsam objekt või vara, mis sul on, vähemalt meidi seisukohast on ühed valged tossud. Kas sa oled ka üldisemalt nüüd tossu jalanõude lembeline? Jaa,
Ma ei tea, palju mul jalatseid on, aga kõige rohkem on mul kodus kindlasti jalatseid. Eraldi tuba ei ole nende jaoks? Mul on kapis on eraldi nurk, kus on karpide sisse kõik ilusti ära pandud. Ma hoian ka neid üli hästi kõiki. Eks siis ühe korra käin ära, siis tulen koju, puhastan ära, panen tagasi karpi, karp lukku ka veel ja riietusruum ka veel väljast lukku. Noh, mõned jalatsitega on täitsa niivisi käib sa sini. Aga need valged tossud tegelikult, mida ma mainisin, sul on need tossud, millel on kirjutavad peale sportlased autogramme. Kust idee tuli, palju selle autogramme on? Idee tuli tegelikult niivisi, et oli aastalõpu üritus Saaremal, see mingi sportlaste heategevus üritus. Ja ma vigastasin seal reit niivisi, et mul oligi rebend oli. Ja sellest järgneval päeval oli vaja minna spordi aastakaalale Saku suurhalli. Ja ma ei olnud võimeline kontsasid kandma. Ma lihtsalt, mul oli nii valus ja ma mõtlesin, kuidas ma selle asja lahendan. Ja see outfit, mille ma välja valisin, see ilmselgelt juba enam siis ei läinud, sest kontsi oli vaja kanda. Ja siis Aldo Järvsoo aitas mind nagu selles suhtes hädast välja, et ta andis mulle sellise huvitava printsessiliku luki ja lubas mul sinna alla panna tossud. Ja siis ma mõtlesin, kuidas ma teistele seletan, miks ma tulin tossudega. Ma ei tahtnud seal reklaamida, et mul mingi vigastus on. Üldse ei tahtnud sellele mitte mingit tähelepanu pöörata ja siis ütlesin, et ma tulin tossudes sellepärast, et mul on vaja hakata sportlaste käest nende peale autogramme võtma. No see on täiesti spontaanne vale. Täiesti spontaanne vale, et varjata oma vigastust ja et lihtsalt see tähelepanu ei oleks sellel vigastusel. Ja sealt see asi tegelikult tuligi. Muidugi pärast kroonika käest sain, et milles see kuus tuli tossudes ja mis kleit ja mis asja, aga... Ma arvan, et sa oleks isegi kontsade puhul saanud, sellepärast, et ikka oleks leidnud see üks stiili politseigest. No, võibolla jaa, aga see oli, et umbes tossudes ja siuksesse kohta ja mis asja. Aga ma tegelikult teadsin, miks ma tossudes olin, et mul oli lihtsalt meeletult valus, mul oli jalg oli kinni seotud tegelikult seal kleidi all. Esimene autogramm oli kes? Magnus Kirt. Ja praegu on seal autogramme peal kokku? Pole kokku lugenud, aga palju. No umbes suurusjärk 10 või 20? Rohkem. Juba rohkem? Kas on mingi kriteerium ka, mille järgi sa valid? Siis tunne. Tiitlivõistluste medal. Ja Ott Tänak oligi see, kellelt ma võtsin juba varem, sest ma teadsin, et tuleb maailmameistriks. Martin autogramm on ka? On. Järvaja? Jah. Aga tiitlivõistlus, ikkagi ma saan aru, et olümpiala ei ole nagu see kvalifikatsioon, et peab olema lihtsalt ka discgolfi MM-kuld sobiks, kui see tõesti ala plahvataks, ütleme. Seal on tegelikult see ka, et seal ei saa mulle keegi ette öelda, et kes või mis peaks sinna kirjutama, see on ikkagi see sportlane või see sport peab ikkagi minul südames ka olema, et ma olen tõesti sellest inimesest huvitatud, ta pakub mulle huvi. Et sinna ei kirjuta mingi suvaline, ma ei tea, kas puusaagimis maailma meister, ma ei tea, kas üksed võistused ilmselt tehakse, võib ilmselt tehakse, aga ta peab olema nagu minu jaoks oluline. Palju seal veel ruumi on? Väga palju ei ole. Aga on plaanis teha järgmised valged tossud välja valitud? Varsti peab vist tegema, jah. Aga ilmselt nii spontaanselt üritus või asja, millest võiks juba asi välja kooruda enam, mis ei tule. Sul on need tossud kindlustatud? Ei ole, aga kui Ott ja Martin nüüd maailmameistriteks tulid, ma arvan, et nende väärtus kasvas hüppeliselt. See on sinu pensionifond. Ja Magnus Kirt oli ka sinna võetud juba ennem seda medalit, sest ma teadsin, et ta selle medali võtab. See pead silmas nüüd ka siis Berliini medali teemine aasta. Lõpetuseks, kui sa ei oleks vehkle ja mis alas üldse oleks valinud? Kuna sa kõike näidelda oskad, siis kõik on sul käpas ju, et või kas just üldse oleks saanud siis sportlane? Ja ma arvan, et minust ikkagi oleks saanud pigem ikkagi sportlane. Pigem ikkagi igals variandis minust ikkagi oleks saanud sportlane. Aga ala mõttes on sul mingi sala armastus, mida sa hakkad tegema, kui sa oled teiteks 40 ja tahad veteranide maailma eestriks ka tulla?
või ma ei tea, mis klassist veteranid algavad selles suhtes, tüüpa nii ka pööda võibolla. Aga üldiselt, kas sul on mingi salaala, mida sa tahaksid hakata näiteks tegema, kui sa oledki? Ei ole. Lihtsalt vaatan, kuhu siis jälle mingi järgmine rada viima hakkab. Pole välistatud, et järgmine täispik triatlon kunagi tulevikus? Ei, see ei ole üldse välistatud. Ma võin täitsa selle hulluse mingil hetkel ära teha, et ma enda puhul juba ammu olen aru saanud, et enda puhul ma ei saa välistada mitte kunagi mitte ühtegi asja. Sest kui ma midagi ütlen, et ma ei tee, siis on järgmine moment, kui ma seda teen. No praegu igatahes sa oled vehkle ja nädalavahetusel Tallinna mõõk ees ootamas, kas sa julged ka välja olla tulemusega, millega sa oleksid rahul? Või nagu sa mainisid saate alguses, 100 naist võivad võtta esimese koha ja esimese sajanaast ilmselgelt keegi võib ka jääda sajandaks ja ütleme sinna vahemikku. No kahjuks jah, et 64 hulka mitte kudagi ei pressi ju seda 100 naist. No mitte mingi valemega. Et keegi jääbki reaalselt välja ja päris palju selliseid matse on juba eelringides, kus kaks väga tugevat lähevad oma vahel kokku ja siis sellest ühe, noh, üks nendest ju läheb koju. Mm-hmm. Et ma ei oska ennustada see vehklemisvõistluste arvamine, see on see võistlus, kus ei ole mõtet midagi vahele panna. See ei saa midagi vahele panna. Aga kokkuvõttes teispidi äärmus siis, kui põhitabelisse jõua, eks siis 128 hulka, siis on põrumine. Meil on 64 on põhitabel. Vabandust. Veel hullem. Mm-hmm. No siis on igal juhul juba kõik sassis, aga mina soovin sulle jõudu jaksu, et jõuaksid võimalikult kaugele, miks mitte ka kõrgele, nii et saaksid ETV ilusest intervjuud anda. No põhiline on see, et tulemus, mis tuleb, et ma ise rahul oleksin. See, mis teised arvavad, see ei maksa minu jaoks mitte midagi. Ja, tuleb vist kasutada Heiki Nabi kuldseid sõnu, et rajale või matile minnes tuleb lihtsalt anda endast kõik, et mitte tulla rajalt või matilt ära mõttega. Oleks midagi tahtud veel maadelda. Ja midagi jäi sisse. Just. Igates jõudu jaksu sulle ja tugid oli sportlasel uus osa eetris juba järgmisel nädalal. Tugitoolis sportlane.